Хӕдбарӕй чи кусы, уыцы амалхъомтӕй зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн паддзахад ӕххуыс кӕны. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар электронон нымайӕн машинӕйыл архайд раивта хуыйӕн машинӕйыл куыстмӕ. Уый социалон контракты фӕрцы. Раздӕры инженер-программист ныр сабитӕн уӕлӕдарӕс хуыйы. Кондад федтой ме мкусджытӕ дӕр. Елена Фетисовайы хуыйӕн машинӕ иу бон дӕр йӕ куыстӕй нӕ лӕууы. Кӕд агъуыст стыр нӕу, уӕддӕр дзы ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ дӕр ис: хъуымӕцтӕ, ӕндӕхтӕ, инструменттӕ, техникӕ. Елена сабитӕн хуыйы уӕлӕдарӕс, алцыдӕр ӕлхӕнӕджы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Идет акцент на индивидуальный пошив. То есть мне заказали, я шью, потому что детки маленькие, они капризные, мамы тоже капризные, и многие очень хотят, чтобы было определенное сочетание ткани. Есть детки недоношенные, детки больные, тоже, которые нуждаются в своих индивидуальных вещах и так далее, которых, возможно, там не найти на рынке. Сылгоймаг ахуыр кодта инженер-программистыл, хуыйын та базыдта йӕхӕдӕг, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ архайын райдыдта. Йӕ уӕйгӕнинӕгтӕ маркетплейстыл ӕвӕрын куы райдыдта, уӕд бамбӕрста хъуымӕцтӕ ӕмӕ ифтонггӕрзтӕ йын кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Социалон контракт бафыссыны тыххӕй курдиат балӕвӕрдта ӕмӕ йӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ. Соцконтракт на тот момент был 250 тысяч, когда мне выплачивали. Таким образом у меня получилось расшириться. Это вот ткани, бытовую технику, вот эти вот машинки все современные, потому что, ну, тоже как бы все эти современные технологии, соответственно, принтеры для выкроек, принтеры для выхода на маркетплейс, это вот все у меня получилось за счет соцконтракта, и таким образом выкуплен был товар, и теперь вот мое как бы производство расширено. Елена ӕнӕкуыстӕй иу бон дӕр нӕ лӕууы, йӕ худуӕлӕдарӕс ын ӕлхӕнынц нӕ бӕстӕйы бирӕ рӕтты. Дзаума куы фервиты, уӕд ын йемӕ сӕвӕры штрих-код. Ӕртӕ азы фӕстӕ сылгоймаджы бон у ногӕй паддзахадӕй ӕххуыс райсын. Хуыйӕг фӕнд кӕны бӕстыхай хаццоны райсын ӕмӕ ателье байгом кӕнын. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.